ndibolise izangqa nezikhotsholo eziphuma kurhulumento ukusuka phaa ephondweni. Inkulumbuso yanamhlanje mamanci nabo bonke ke abasuka koomasipala abasondeleyo ebantwini, oomama abangonomehlo ezintombini, ubuzwe bonke amanina, ngakumbi imbumba yakomkhulu, nabo bonke abantu abangogqatsiwe kwimicimbi yenkcubeko. Molweni ngale ntlazane, ndiyacamagusha. Ndizokwenza le nto mna kuthiwa ngusinika. Xa kuthe kwahlatywa umkhosi, babuthela nabantu kule ndawo ekuhlatywa kuyo umkhosi, kukho umntu ofika acacise ukuba umkhosi lo ngowantoni. Kunokwenzeka ngumntu okutholwe emlanjeni, kunokwenzeka igusha yomntu exhonywe ngamakhwenkwe emthini, nokuba ihagu, nokuba yeyiphi into ebonakalayo uba sisenzo samakhwenkwe. Ndifuna ukwenza ke lo sinika. Kuthiwa ke namhlanje sidibene ngabantwana benkciyo. Kanti yintoni inkciyo lena yona? Ukuba bekudalwa kabini besiya kunibuyisela kwixesha lamhlamnene, ixesha labantu ababehlambulukile emoyeni, ixesha lamaqaba awayeqaba imbola eqhuqiweyo, eqeqeshekile ezingqondweni, eqabukile ngengqiqo. Bekuhanjwa ze zintombi, ootata bebezintsukaze okanye bebengamatathangubo, oomama bengekalicontesti eligama lithi bangamabhinqa, bebengamabhinqa kuba amabele bebewabhinqela ngentsiyane kwakunye nencebeta. Isinqe sabo bebesibhinqela ngoonomdidili kunye nemibhaco. Abantwana aba bangamantombazana bebekhuselekile, kodwa akho nto ikhuselekileyo, kodwa bebekhuselekile kuba abantwana bebethathwa njengezinto eziyi-asset yesizwe. Wonke umntu egada abantwana babakhula njani. Phakathi ke kokukhula kwabo, abangamakhwenkwe nabangamantombazana bebesahlulwa ngombhinqwana owakhiwe ngendwangu, onemisebe enamaso phezantsi. Kugqumeke ke ngokubuntu obu bobuntombi qha, kodwa yonke imilo xa zengomva ibibonakala. Igama laloo nto ke yinkciyo. Nokuba kuthiwa intombazana seyingenile kulo mcimbi wokuthandana namakhwenkwe, amakhwenkwe besifakiwe isikolo sasengqondweni esithi umdlalo uphele eGramstown, akufikwe eBhayi budlalwayo. Nentombazana ibiyazi ukuba emdlalweni wakho xa kukho intonjane nezinye izinto, hayi ngeenkomo zikatatakho. Ibithi ke nenkwenkwe ethe yaphukaneka, yatyhudisa, yagqitha erhini, ubonakala ileqa eColchester, iyaya etrakini, ixakwe yile misebe yale nto kuthiwa yinkciyo. Kuba le misebe iyakhuselana, eminye phambi kweminye, eminye isemva kweminye. Uyawutyhudisa ade ahlatywe kuvele undonakele wokuba naloo mihlali yofuna udlala qatha ingabi senzeka, afumane ukukhuthuka okuya kumenza ayihloniphe intombazana. Ibe yona intombazana iyawuhamba ngomva ngengqiniba, ingavumi ukuyivula imilenze, naloo ndawo ingathi ingavuleka ivalwe yinkciyo. Le nto ke ibikhuthaza ubunyulu ebantwaneni.
sayixolisela ke bantwana bethu into yokuba nizibone sesikolidaka sikulo sithe gaphu ngamalungelo angenamda sithe gaphu ngamalungelo angenaxanduva lokuphendula emva kokuba wenzile inkciyo ke kwabamama abayivusileyo nabamama abayimeleyo sithi utshuhalala kwezo ndawo nide ke ngoku namhlanje nibe nizosiqwabulula ebuthongweni kweligazana lasemaqwathini ekuthiwa nalo liyimele apha masibaqhwabeleni izandla oomama ndifuna ke kuye wonke umntwana othe ngokuzithandela nabazali bevumile wajoyina inkciyo nobukweliphica sithi siyayivuyela loo nto ayisithelanga ukuthi into yokuba nibulawela ubunyulu benu ngabantu abarhalela ubunyulu benu sihambe simosha side sibe nomunyu ngumntu ozigcinileyo egcina ipaseli yomyeni wakhe angekamazi sithi ke asizungabikho izidlwengu kuba nina nijoyine inkciyo abazungabikho abantu abamdaka kuba nina kufuneka nisindile nijoyine inkciyo kobu bunzima enikubo sinomeleza ngelithi isadlunge sihlume ezingcondorheni isadlunge sihluma ezingcondorheni isadlunge yilaa ntyatyambo kuthiwa yiprotiye lawundini eyona ntyatyambo yakhe yantle ayikhuleli kwindawo enelona ikhulela phakathi kwamatye nendawo ezimbi emathambekeni entaba kodwa yona igcine ubuhle bayo kunjalo yeke nilizwe libolileyo libole libe yile nto liyiyo kodwa nina nifungele ukuba anijiki nizawuhlala enkciyweni nabamama abanilondolozileyo ukuze kwabo bathe basinda kule mirhanqolo efana nathi abantu abathi behleli nje abantu abangootata awujonga umntu obhinqileyo amehlo acaja amanxiwa indoda ikuhlube ngengqondo ungekahlubi ikujonge esithweni iqikelela ithanga uba linjani yawugqiba iqikelela uba inoba kuhle kakhulu kwezalana isadlunge sihluma ezingcondorheni gcinani ubuntombi benu naba ke bathe banempazamo basifumana isiwo asibalahleli ndawo asibalahleli izandla mabomelele kwezo mpazamo bahlala apha enkciyweni sicexolo kubantwana bamane bephathwa kakubi ngamadoda sinithembisa ke ngento enye ayinokuphela iminyaka eyi-50 sisekhona isidalwa ekuthiwa indoda izawuthi bethi 50 years kuzabe kushiyeka umfanekiso othi kwakukade kukho into eyayiyindoda yayisakuba nje amadoda azawuba yile nto kuthiwa yi-extinct species into ethabaleleyo isadlunge ke sihlumela ezingcondorheni qinani ke oomama abangonomehlo sanokuyimamela le nto ithethwa ngabantu abangahlolwayo nabangahlolekiyo aba bahambe besithi nidlala ngamalungelo abantwana abantwana basijoyinele inkciyo and umntu ophoxisa ngale nto esiva ifuthe namandla wesitulo ahleli kuso mxelele iintaka zamanzi azirhaxwa ngamanzi siyonwabele le nto sikuyo kwawurhaxa iinkukhu izinto ezingenawulunga emanzini sithi ke ngoko xa sisithi inkcubeko yethu mayibuye yomelelani kwinkciyo nigcina abantwana abangahlolwayo
abantwana bahlala kwesithaveni kuyo yonke indawo enamadoda. Uthi noba sezihambela akanakuzithemba ngoku umuntu onezikweliti ezininzi. Ubunamatyala empela nyango baphapha. Wathi thunga amadoda ufumanisa ayandazi onke lezapha. Ndinexhala bazawukwexwa yephi. Ndinani ke nini ubuntombi benu. Nime kule lithi noba kubolile isadlunge sihluma ezincondorheni. Mawamanele ke lamazwi athi namhlanje sithi phambili ngenkciyo phambili. Phambili ngenkciyo phambili. Ayeye maqobokazana ayeye. Ayeye maqiyazana ayeye. Yakamagusha.